Ano ang the best nga kinaiya ni tatay mo nga gusto mo man maangkon? Ang iyang pagka-sharing sa mga tao through God's ministry kag ang iyang talents sa music. Ang pagkaisog niya. Kay bisan anong mga nag-abot nga experience sa kinabuhi niya, ang paghatlok niya sa Ginoo ara gihapon. Kag nahambal ko na kay naging maayo siya nga tatay sa amon ni ate kag wala siya sang bisyo. He is very hardworking. So, siya makita ko gid sa iya sa pangadlaw-adlaw nga pagkinabuhi ginahimo niya gid ang iya nga masarangan like parang provide ang amon nga needs sa pang-adlaw namon nga pagkinabuhi. Well, si Papa, known siya as a friendly person, so wherever he goes, may ma-meet siya, he easily socializes with them. So, as an introvert, innate na sa akon nga, I am by myself. Whenever there are crowds, I tend to stay away. So, I really like to have that ability of him to easily befriend people because isa po na siya sa one of needed nga ability, especially if you're in the ministry. So, needed na siya. That's what I would like to have from him. Iyang pagka-unselfish. So si Papa, before na siya magpalit sa iyahang need, ginasecure niya na-provide na niya ang needs before siya mag-provide sa iyahang kinahanglan. Ang pagiging positive thinker niya sa tanan nga butang kanang pertigid ka positive si Daddy. Bali, ako abi may pagka nega pod kukis pero kanang pag kanang grabe na gid ka negative sang ako nga batsyag, nakadto ko kay Daddy. Kag si Daddy ara gid permi para i-encourage ko nga kanang kinahanglan nga magpadayon ko mabisan unsa kalisod ang kinabuhi diri sa kalibutan. Ang ako nang daw nga himuon nga goal kay ang magpalangit. Si Papa ko may kinaiyag na siya nga palahatag kag mabinulingon sa iban nga tao. Ano ang role ni tatay mo sa paghana sa imo nga mangin maayo nga bata? In terms of molding me as a person, siya ang nagpakita sa ako sa practicality of life. He'd always say things about his past experiences and such and what we could learn from it. So siguro mao to. He opens our eyes to the practical side of life. Dili lang kay kung unsa ang makita namo within sa amo ang bubble kung baga in our circle. He asks us to step out and helps us see there is more to it than what we currently experience. Nang hindi magtinamad. Amo ginang gigatudlo nila sa amo ni ate kag nga ma-apply pud namon sa kinabuhi namon para sa sunod sa future. Ma-apply pud namon sa mga bata namon. Gina-remind niya nga you should be responsible kay maabot ang point na mawala mi sa balay. So kung maadto mi sa uban nga tao, kabalo mi kung unsaon pag kanang act na responsible sa tanan nga butang para dili mi masawayan sa ubang tao. Si Papa ko ang naghahatag sa amon isang advice sa kung anong tama kag anong mali. Siya po na ang sa amon tudlo sa tama nga dalan kag siya po na permi ang kampo sa amon kung makaobra kami mali. Sa amon nga panimalay, siya gid nagatindog or siya makita din namon may isa ka ehemplo sa maayo nga pamatasan. For example, sa sugod sa trabaho sa mga balay, siya gid mismo nagatimo kay para makita namon isa siya ka maayo gid nga modelo para sa amon. Actually, si Daddy role model ko gid na si Daddy sa tanan nga butang. Bali, siya gid ang look up ko. Kung may ara ko sang mga problema or kung kanang sa studies or sa
si daddy gid ang ginatan-aw ko gid kay si daddy Abi kanang permi ko na siya makita adlaw-adlaw gid nga gaabri sa iya nga Biblia. Bali, siya ang nahimo ko nga inspirasyon, siya ang ginatan-aw ko gid nga nang kapag may problema siya, Ginoo ang ginapalapitan niya. So, mas maayo nakita ko man pud abi sa iya nga mas maayo gid nga kung may problema kita sa Ginoo gid palapit kay wala gid iban makatabang sa aton kung Ginoo lang gid. So mao na siya no kanang si Daddy daghan jud matudlo daghan jud ko matun-an kay Daddy. Although nga si Daddy hipuso na siya nga pagkatao pero damo gid ko natun-an sa iya pinaagi sa iya nga ginapakita sa iya nga mga actions. So, isa na siya kabutang gid nga nakapalig-on sa akon ang pagkamalapito ni Daddy sa Ginoo. So, since bata pa kami, ginatudloan gid kami sang maayo nga pamatasan kag kung paano makihalubilo sang maayo sa iban nga tao. What is your best childhood memory with your father? Gusto nagkanto kami sa dagat wherein nag-spend kami sa nights dito, nag-bond kami, nagkaon kami together. So even in that simple memory, I believe that it is worth remembering. So, the best childhood memory with my father is nang magbanding kami nga kami lang duwa kag ginatudloan niya ko sang bag-o nga mga instruments kag amo na ang gamiton para magamit kami sa sulod sang simbahan. So, when I was in elementary, I remember na late ko nakauli. So, ang rule naman sa balay is 8 p.m. dapat naan ako sa sulod. So, katong nga time, midweek ko siya Wednesday. So, na-late ko uli kaya naglaag ko sa balay sa ang friend. Then, pag text ni Papa nga nung wala pa daw ko nakauli, ikulbaan na ko. So, pag uli na ko sa balay, giatangan ko niya sa gate. Tapos, iyaha kong gikasabaan. Iyaha kong gibunalan ato na time. That was my first time experience na ihajud ko masakit. So after atong time, after tong rasyag na kanang na hampawan na, iyaha kong gi-ask kung nasabtan ba na ako nganong iyaha tong gihimo. So ato na experience before kanang sakit sa ko amurag kanang kuan gud wala na ko nasabtan ang reason nganong ingon ato feeling nako dili na ko palangga pero kanang nagdugay ang panahon, nag-mature ko nag-mature, mas nasabdan ako kung unsa iyahang reason, nganong iyahatong gihimo. Best memories, damo. Pero may ara ko sang isagid nga gusto i-share. Ali siya, hindi siya hambal nga maayo, pero kanang ato abi, itong gamay pa ko, may ara ko sang salak nga nahimo sa to. Pagkatapos ka ng salak nga kabalugid ko sa sarili ko nga akigan ko ni Daddy. Nalimtan ko na gani kung ano to siya nga salak, pero balaan ko gid nga akigan ko ni Mami kag ni Daddy. So ang gihimo ko no, nagkuha ko sang chinelas, gihatag ko kay Daddy. Kaya magpapalo na lang gid ko kay sa sobra ko kakulba. Pero ang natabo, ang gihambal niya sa akon kanang gang dali diri masulod ka sa kwarto. Te amo to, nagsulod kami sa kwarto, ako, si Mami kag si Daddy. Imbes nga akigan nila ko, ang gihimo nila, giistorya nila ko. Kag ato siya, although nga wala sila nangakig, pero dulot-dulot gito siya sa akon nga as kasubong ang learnings ara gihapon sa akon. Kag pagkatapos nila istorya sa akon, ang gihimo nila, giampuan nila ko. Kag amo gidto nga kanang gatatak gid siya sa isip ko nga sa sunod kung magkapamilya ko, hindi ko gid iagi sa kanang pagkapintas ang pag-drain sa bata. Kay ang bata makaintindi na siya. Bale, istoryahon lang kung ano ang mali, ipa-realize nga ang mali siya kag ano sa Ginoo, itugyan sa Ginoo ang bata.
kay ako pertigid ang pag-ano ni daddy. Wala gina siya, wala gid ko kasi nga gibakol ko ni daddy. Amo lang na kung mga kig siya, istoryahon niya ko. Pagkatapos nga istorya sa akon, ampuan. Dulot-dulot gid. Ang ginaobra niya gid sa amon kay nag-spend gid siya quality time nang maghampang kami ng tago-taguan sunod ano gid na siya pinto sang story nga makuha namon sang lesson siya gina ang perming nga gaobra sina. Siguro tong ara kami sa farm kay pandemic sito, so hindi kami pwede maggawas-gawas. Mas nakilala ko si Papa kay gina story niya sa ako ng mga na-experience niya dati. Si Mama wala man siguro kabalo ani. My mom always forbids us na magkaon og street food kumbaga kay it's not healthy, it's not for us daw kumbaga. It doesn't has the best nutrition. Pero si Papa, I remember one time, namin gikuha nga materials nga dapat paliton sa palengke. Nay kumbaga rows of vendors nga pro street food ang gibaligya. Tingala ko ni stop siya dito. Tala siya kaon sa ta. So mo to akong fondest memories because mo to nga time naka-experience ko og panglibre. Biga ako sa si Papa. Iya akong gilibre ato nga ay pagsaba ka sa imong mama ha. So mo dito ako ang mahinumduman about niya. No, ang Father's Day message mo. So, to Papa, happy Father's Day. So, ako ang message lang is kanang dili man ta sin sa ubang pamilya nga kanang daghang kwarta, at least ang importante is kanang kumpleto ta na intact ta sulod sa simbahan, tapos even though kanang dili man ta same sa ilaha nga ma-provide nila gyud tanan nga panginahanglan agad-agad, ang importante is dili mabayran sa any material things or sa kwarta ang imuhang pagpalangga sa imuhang pamilya. That's all. God bless you and we love you. Happy Father's Day! Daddy, thank you very much for everything. Thank you for sacrificing. Thank you sa tanan nga nahimo mo para mag-provide sa amon nga daily needs. And we really thank God nga gihatagan kami sang amahan nga pareha sa imo. So, for us, you are the best dad, and all I can say is that may God bless you and we love you. Thank you so much sa pagiging mood maker sa ato ang balay because my mom has always been the disciplinarian who has been the one saying how to be upright and proper. Si Papa ang nag-balance out, ana siya. So, kumbaga, maging stable ang mga balay. There are happy moments, there are times for seriousness, and such, ana. So, malipay dito kay Papa about ana niya. So, to Dad, Dad, so kay Papa, I love you, pa. As magdako pa, may mag-continue ra kag inana nga be who you are because through that, daghan pud mo matun-an. Thank you. Happy Father's Day pa. Continue lang sa paging blessing sa iban, sa pag-share sang imo mga talents through music. Kag thank you sa pagpalangga mo sa amon, kag paghatag sang mga kailangan namon. Kag thank you pod sa always nga ginasuportahan mo kami sa tanan nga bagay. So amo lang na, Happy Father's Day and I love you so much. I love you. Stay humble and stay healthy always. Ara lang kami para sa imo. I love you pa. Ang Father's Day message ko, una sa tanan, pasalamat ko kay si Papa nga nagtindog na as a mother pod namon kay ara si mama sa abroad. So, siyang nagtindog as a mama namon ni ate. So, pasalamat gid ko sa iya nga wala niya kami gipabayan bisan ano man nga problema ang mag-abot. Kag gapangayo pud ko sang pasaylo sa mga nahimo ko, sa mga kadungulan ko, sa mga problema nga nahatag kay Papa.
kag Dad, you have given me the best things in life. As in, tanan-tanan gid. Your time, kay kabalo ko nga, busy ka perme, pero once nga, kanang gakinahanglan ko, kag si Adrian sa imo, ara ka gid perme. Ginauntat mo gid ang imo nga trabaho, ginatagaan mo gid kami sa time. Your care, kanang kanang kaano gid kami ni Adrian, saksi gid kami kung paano ka mag-care sa amon. Saksi gid kami daddy nga pertigid ang pag-care mo sa amon. Kag syempre daddy ang imo nga love. Pertigid ang paghigugma mo sa amon nga bisan sa gagmay nga butang, ginatudloan mo gid kami sa maayo, ginapakita mo gid na palangga mo gid kami. As in, no words can express how grateful I am because you are my father. Damo-damo gahambal daddy nga. Swerte gid ko kami ni Adrian sa inyo ni Mami. Oo, di tinuod gina. Nga, swerte gid kami ni Adrian sa inyo duha. Kag sa imo, kay ikaw ang amon nga papa. Bale, ikaw ang kilala ko nga tao nga pertigid kabutan. Bisan sing ulang ka palapit sa imo, gapangayok sang tabang, ginatabangan mo. Daddy, padayon lang ta. Hindi naton pabayaan nga mapatay ang suga nga ginadala naton hangtod sa pag-abot sa aton nga Ginoo. Day palangga kagina mo ni Adrian kag ni Mami. Happy Father's Day. I love you, Day.